बैसागुनि गामियाव रंजानो नागिरदों जोङो नै जोंना लोगोफ्रा बिसोरनो जोब जोंना आमेरिकानिफ्राय बायनानै लाबोनाया नैबेनो नोंथांमोना नायलांबाय थादो आमेरिकानिफ्राय बायनानै लाबोनाय बे मानसिया नै जोंना मोसाग्रा पार्टिया नै बे गासिबो जोब मोसाग्रा पार्टिजोब जोंनि बियो नायलांबाय थादो नोंथांमोनहा जों Masa salai masa. Masa salai masa. Berai bau sih nggak, berai. Jeng dah be lu kan ber dah musa kang baik dan video kau lama dah dun kamu nak. Berai tangsiu. Jeng ane, musa kang ane pi baik. Nei. Abuah jengna. साहा फारसे दावखोलांसै ओरै थांसै बोनाबाय बोनालाय एफा एनै लोंनानै थांसिगोन जोंना नै मामाया नालाय न'खरथाम मोनदों नै आखाइ ओरै बैसागु बायदि नुदों दाख्लै जाम्बाफ्रा सिगाङाव जोंखौ लोगो मोननायमोन बा रोंगौमोन बयबो लोगोफोर अननानै साबसक्राइब खालामदो KN ब्लग भिडिअखौ बुजायनोसै बैसागुनि जौसे दं नै जोंहा आरो नङा होमबा लोगोफोर गासिबो बेफोर बैसागुनि जोंनि बर' माहारिनि नेमखा नङा होमबा लोगोफोर नै Tiri nama min nama ayo hush kayo tiri namni aktris biar kayo nih Này đầm nó mới ra khử. Ôi ơi. Đi một instant được. Oke, đầm nó mới ra khử. Chúng tôi nắm một thành viên. Polis lagi nama babi. Polis lain nama ni mulai Porna je. Tidak Porna. Marah mau kau stokan dulu. Marah mana? Tidak wah. Marah baru kembali. Ano bị cạp sẽ slide lâu, muốn lâu hơn này, mà, good good. Music. Gas cái này, gas cái này, gas cái này. Gas cái này. Bisa. Bisa. Hey hey. Ha ha ha. Charo nương khâu lại à, charo nương khâu lại à, một cái lại Menawai ber, lasen ber hala. Bye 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 bye. Nih bisa saya bye.